Ci Bach Elen gan Cym Lewis. Trosiad gan Hedd a Non ap Emlyn. Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i'r DrefWen am ei cydweithrediad. Thanks to DrefWen for their cooperation. Un diwrnod, syrthiodd Elen mewn cariad gydag ast fach o'r enw Meg. Ga i fynd â hi adre? Gofynnodd. Daeth Meg i fyw gyda Elen mewn bwthyn bach yng nghanol y caeau. Sniffiodd yr awyr gan ysgwyd ei chynffon. Beth mae Meg yn trio i ddweud? Gofynnodd Elen. Paid â phoeni, fe ddoed i ddeall, dywedodd mam. Ar y dechrau, roedd Meg yn dilyn Elen i bobman. Pan oedd Elen yn stopio cerdded, byddai Meg yn gorwedd wrth ei thraed. Beth mae hi eisiau? Gofynnodd Elen. Mae hi eisiau bod wrth dy ochr di, gwenodd mam. Roedd Elen yn anwesu Meg a mwyddo'i chlustiau. Yna, aeth Meg i fusnesa o gwmpas ei chartre newydd. Tynnodd y sosbenni o'r cypyrddau, cnodd yr esgidiau a'r holio ar y garthen. Beth mae Meg eisiau? Chwarddodd Elen. Mae hi eisiau chwarae gyda ti, atebodd mam. Felly aeth Elen i chwilio am deganau ar gyfer Meg. Pan oedd mam a Elen yn cael eu cinio, dysgodd Meg sut i ddweud bod eisiau bwyd arni. Cydiodd yn ei ffowlen a'i hysgwyd gan edrych ar Elen. Dwi'n gwybod beth wyt ti eisiau, dywedodd Elen. Felly rhoddodd Elen fwyd i Meg a chawson nhw ginio gyda'i gilydd. Yna, pan oedd Elen yn galw ar Meg, dysgodd hi redeg ati. Crafodd y drws a sniffio'r Wellingtons. Edrychodd i fyny ar y bachyn lle roedd cot Elen yn hongian. Roedd Elen yn gwybod yn union beth roedd Meg eisiau. Wyt ti eisiau mynd am dro? Gofynnodd Elen i'r ci bach. Roedd Meg yn llawn bywyd, ac roedd Elen wrth ei bodd. Bob dydd bydden nhw'n rhedeg i'w lleoedd arbennig o gwmpas y bwthyn. Roedden nhw'n gwybod yn union ble i fynd. Roedd hi'n teimlo fel petai'r byd i gyd yn perthyn i Meg a Elen. Un diwrnod, eisteddodd y ddwy ar y glaswellt i orffwys. Dywedodd Elen wrth Meg y byddai'n mynd i'r ysgol cyn hir. Bu Elen yn anwesu Meg am amser maith. Roedd mam yn falch iawn o'i gweld nhw'n cyrraedd gartre. Yna, un diwrnod, doedd Elen ddim yno. Roedd hi wedi diflannu'n llwyr. Triodd Meg ddweud beth roedd hi eisiau. Bu'n dilyn mam o gwmpas y tŷ. Chwaraeodd gyda'i theganau a bwytau chinio i gyd. Crafodd y drws, sniffiodd y Wellingtons, syllodd ar y bachyn lle roedd cot Elen i fod i hongian. Rhedodd Meg at mam a gorwedd wrth ei thraed. Fydd Elen ddim yn hir, dywedodd mam. Anwesodd Meg yn annwyl a mwyddo'i chlustiau. Gorweddodd Meg ar y llawr fel pêl. Arhosodd ac aeth i gysgu. Doedd hi ddim yn gwybod bellach sut i ddweud beth roedd hi eisiau.
Yna, wrth iddi glywed sŵn bws yr ysgol, neidiodd Meg i fyny yn llawn bywyd. Rhedodd tuag at Elen heb iddi gael ei galw. Ysgwydodd ei chynffon yn wyllt. Roedd ei chorff i gyd yn ysgwyd. Rhoddodd mam gwtsh i Elen. Beth mae Meg eisiau? Gofynnodd mam. Fi, atebodd Elen, gan edrych ar ei chi. Aeth Meg a Elen am dro gyda'i gilydd, ac roedd hi'n teimlo fel petai'r byd i gyd yn perthyn i'r ddwy ohonyn nhw unwaith eto.